na ngari nguru pro box ni cia wana mono cirita gutinda cigicamuka teno yakwa na ni acamukira bara na ina tumai tunini na nae munyotu to ni githakaine. What do you do? Kiguna jikaga ukarurumia mwe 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 yabo aitoria kirinyaga to ni nyume wa pro box maji mukuaga nacio uru koria kwa waiguru mena to mai to ndoka na makwa kwa to ice cube ukahe gari ka ice cube kamwe ona ere no da to mai hu to mai to hehu ona to ni samukire uge ikira ona ga ku ha kamwe kwa kuda to mai to aku to ni to mai kwa kuda kame he kamwe idio ni sande no adikiria gogoyo na kama waka ngende we kira kamwe gari yako ikahorera wasoka na ice cube yako ndio kaligana to mai to aku dona hotira sawa kuna ne hetu yage ikorore ni ka pro box guru yako kia